Асхыс, Таштып аймахтарының паза Абаза городтың чаа комиссариады пастыра чыл сай часхы кӱскӱде 100 азыра оол армияа хабылча. Пӱӱл оларның саны 130 полар. Полған на сай Асхыстағы военкомат турғызылған пӧгінні толдыр саладыр. Армияа частары чит парған, ортымах паза пӧзік ӱгредіг заведениелерін тоосхан чииттер парчалар. Чарымнары парарға сағыстығ, чарымнары піди, а кирек аннаңар парчабыс. А кемнер пар, андағ полар, пірее, ну, говорит, ӱс чардығы полар. Оларға кирек, олар пасха пірее чирде тоғысха кіріп алчалар, мағат чирде тоғысха кірерге итчелер. Анаң силовой мындағ структураға кірерге итчелер. Вот ол полар же, имечелер. Олар школада ол улуғ полар, кемнер ӱткен айғасчалар. Ой, мында піс военно-патриотический андағ воспитание чӧрчебіс, я, андағ мероприятиелерде чӧрчебіс. Улуғ пеер килчелер ол палалар че. Піс уже оларды сырайлары уже пілчебіс, таныбысчабыс. Улуғ палалар килчелер. Пісті парахчабыс. Аалда тӧреен, ӧскен палаларның кӧбізі хазии хоостыра служба иртерге чарапчалар. Халғанҷы тустарда харах оды уян паза орха сӧӧктері саба ӧс парған ооллар саны ӧсчеткені таныхталча. Пу кирек пала компьютер кистінде ӱр тус одыр салчатханынаң палғалыстығ. Че кӧп кізі чаа талай флотында, Россияның тирігліг кӱстерінің пасха даа войскаларында служба иртерге чарапча. Кӧп чааҷы армияда контракт хоостыра халча. Сағам Украинада парчатхан чаа операциязында саңай ла контрактниктер араласча. Хығыртығ хоостыра парған оолларны андар ыспинчалар. Пастағызын олар призывтаң парчалар, олар служить поларлар часто призывтаң. Если хынзалар олар, то контракт олар постары уже заключать полчалар анда командирдең че. Ну, каждый часть же андар парбинча. Кем-то парчалар спецоперация, кем-то парбинча. Оларның всё равно постарының сурапчалар, ну. Армияда наа тиріглер кирілче, служба оңдайлары алысча. Чаа специальнозын алып алған оолларға служба иртерге оой. ДОСААФ-та водительге, радиотелеграфистке ӱгреніп аларға чарир. Армияда компьютерні дее пілчеткеннер тың киректер. Амғы туста кӧп кізі пӧзік алай ба ортымах ӱгредігліг армияа парча. Пістің мына Таштыпта училищеде, Асхыс училищеде ӱгренчелер категория Б, С-ға, я. Піс оларды, ол тоосхан палаларды, ідӧк піс адресіне, тіпчеткен ниме, адресіне ысчабыс шофёрларға, поварларға ысчабыс, кондитерлерге чох, піске ол наряд килче. Піске аннаңар ол улуғ, мына, специальность хоостыра ызарға кирексібіс. Часхы призыв хосхар айының, апрельнің пастағы кӱнінең пасталып, от айының, июльнің 15-ҷі кӱнінде тоозылар. Пу тустың аразына Хакас Республикадаң 600 азыра кізі армияа хабылар. Олар пір чыл служба иртерлер. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.